Senina dingen turang, i bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus, kerna Natalta i bas berngi enda, amin pe kita ibatasi i bas kita ernatal i bas berngi enda, cuman tetaplah kita semangat bage pe senina turangta si tading i rumah. Nakan lilin kari, emkap nomor 5, emkap kari pemena lebe pandeta, si peduaken si mewakili runggun gereja, emkap pertua Bapa Timoti Barus, e maka Mamre enda pertua Bapa Gendra Tarigan, si mewakili Mamre, e maka kari Moria emkap Nora, nande Pinela Sembiring. E maka kari Permata, si mewakili Permata, e maka Pinela. E maka kari si mewakili guru KKR, emkap Diaken Epa Beru Ginting. E maka si mewakili pengurus PJJ. Lit idahndu jenggo. Si mewakili pengurus PJJ. Apai kam je pengurus PJJ? Bas tujuk tandu, kam kari, kam turangku ya. Si mewakili pengurus PJJ ya. Oke. Jadi enda kami maka kari persembahen enda lit kari dua durung-durung. Emkap kerna pensiunen GBKP bage pe ras guna kas umum GBKP. Jadi akap kami keri, enggo keri iaturken kerna ingan kantong kolekte. Jadi, ke seterusna kari, dung keri kita ngerayaken tah pe ngelaksanaken kebaktin malam Natal i bas berngi enda, la siban kata-kata sambutan. Untuk mengurangi durasi kita i bas tengah-tengah gereja enda, e maka dung keri kita kebaktian, tedis pandita ras kerina petugas, ban salam Covid, banci kita mis mulih ke rumah masing-masing. Jadi bagenda mekap kami kerna si banci sampaiken kami i bas kita pelaksanaan kerna Natalta i bas berngi enda. Arapen kami kari enda mengalir, lanai idilo kami, sebab enda da kam masuk live streaming kita, idilo-dilo kami ka da kam, berarti kita kurang ersiap. Jadi emkap kami i bas paksana kari enda, mis kari kam ku lebe, e maka kari nakan lilin dung, e kari maka mulih ka ku ingan masing-masing. Jadi bagenda mekap kami kerna si banci ituriken kami kerna i bas berngi enda. Satu, dua, bilang. Bikin apa aja kodenya ya? Kata penaruh ku bas kebaktin. Senina ras turang kekelengen Tuhan Jesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina. Runggun gereja ngataken selamat Natal man banta kerina si enggo pulung i bas ingan enda bage pe si tading i rumah. I bas berngi enda kita iajuk guna ersikap ngaloken ketubuhen Jesus i bas kegeluhenta, aminna mbue tantangen dingen berat si akap baban geluhta. I bas situasi si terjadi genduari, mari sialo-alo kerehen penebusta si reh guna keselamatenta dingen petetap ukurta i bas ngalaken kerina keadaan si jadi gundari. Mari kita ertoto. O Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, reh denga kami ngataken bujur man baNdu Tuhan, sebab igejap kami i bas berngi enda pe tetap ikawaliNdu kami kerina perpulungenNdu. Lit kami i bas keadaan mejuah-juah. I bas malam Natal enda pe Tuhan, ilaksanaken kami me kebaktin i tengah-tengah gerejaNdu. E maka erkiteken situasi pandemi COVID-19 i negara kami enda, e maka kerna kebaktin kami la kami sempa pulung i bas rumahNdu si badia enda. Tapi iban kami, Tuhan, guna melayani perpulungenNdu, guna banci kami ngerayaken ras-ras kebaktin malam Natal i bas berngi enda, emkap alu live streaming. E maka pasu-pasuNdu kami kerina pe, Tuhan, si bas gereja enda bage pe bas si tading i rumah. Gelah i bas kerina pelaksanaan Natal, malam Natal i bas berngi enda, tetap terlaksana alu mehuli. Bagem pengarapen kami pe, Tuhan, kerna si ertugas kerina, baik pengkhotbah, liturgos, bage pe ras song leader, pemusik, bage pe ras kami kerina serayan, Kam tetap si ngarak-ngarak kami. Gelah banci kami i bas kegiatan malam Natal enda tetap idalanken kami rikut ras kesempaten si iberekenNdu man kami, gegeh si lit bas kami, guna banci ndahiken dahin enda alu mehuli. Bagem pengarapen kami bandu, Tuhan, sebab reh kami bas AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. E maka, mari sipuji Tuhan, rende kita i bas 104, Kitab Ende-endenta nomor 140 ayat 1 seh 3. Kebaktian perayaan malam Natal enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si mpeteruk banNa jadi seri ras manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken keriahen si tuhu-tuhu man banta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Icidahken Tuhan me kuasaNa i lebe-lebe mata kerina bangsa. Kerina doni pagi ngidahsa Tuhan engkelini bangsaNa. Jesaya 52 ayat 10. Amin. Sipuji Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 114, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Sendah jumpa kita wari raya e, peringaten Tuhan Yesus e. Nusur dahi kita manusia e, keriahen kabe. Ermulia ma Tuhanta, e sipuji ma gelarNa. Berdame ate Dibata, Tuhan Yesus kabe. Mari kita ku kuta Betlehem e, muji nambah man Tuhanta Yesus e. E tinemes Tuhan si perkuah e, Dibata Bapa e. Ermulia ma Tuhanta, e sipuji ma gelarNa. Berdame ate Dibata, Tuhan Yesus kabe. I bas situasi pandemi COVID-19 enda, tersungkun-sungkun i bas pusuhta. Uga nge sibahan maka enggo payo perayaan Natal enda? Kai sibahan kegiatenna? Kai sibahan lagu puji-pujinta? Uga kerna protokoler kesehatan ras si debanna? Melala penungkunen si turah i bas kita mpersiapkenca. Engkai maka latih denga siakap? Engkai maka lenga kita banci tenang guna ngalo-ngalo ketubuhen Yesus e? Engkai maka lalap denga aru ateta? O Bapa, Kam kap ulu pengarapenku si maba dame ras keriahen ukur man bangku. Bahanlah tetap tenang ukur kami, dingen igejapken kami keriahen si reh i bas Kam nari. Sipuji Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 224, siendeken ayat 1 seh 3. Meriah kal ukurta erpampat-ampat, ersikaplah dalinna i bas ukurta. Biak-biaken kegelapen tadingken kerina. Aloken kesangapen keleng atena. Si alo-alo ia, ralap-alap la min kita, ersikap la inganna bas pusuhta. Lit si melu-melu, si pesikaplah, ukur si ngedu-ngedu jadi pintarlah. Pesai-pesai dalanna Raja Mulia, babailah kalak kerina nembah man baNa. Si alo-alo ia, ralap-alap la min kita, pesikap la inganna bas pusuhta. Dibata ka Bapanta si ngulu ia, nusur ku doni enda ndahi manusia. Roh balan dingen jera kita kerina, dosanta iangkutna terkelin kita. Si alo-alo ia, ralap-alap la min kita, pesikap la inganna bas pusuhta. Aku me Raja Penampat si reh man bandu guna mulahi kam i bas kerina kesusahenndu. Ernalemlah kam man bangKu. Ola susahi bandu alu dahin-dahin si la penting, tapi ayakilah kai si ngena ateKu. Aku me penampatndu si mereken ketenangan man bandu. Amin. Rende ka kita muji Tuhan, Kitab Ende-enden 136. Angkina si tek mari surajana puji pedas min kerina ku Betlehem. Nahanna anak tubuh man Tuhanta, mari kita nembah, mari kita nembah, mari kita nembah man Raja. O Raja mulia, si njujurken kerina, la mela Kam tunduk i bas ampun. Bapa Dibata mula-mula nari, mari kita nembah, mari kita nembah, mari kita nembah man Raja. Angkina malaikat pujilah man Tuhan, ersura-ersura man baNa. Puji Dibata i Surga i doni, mari kita nembah, mari kita nembah, mari kita nembah man Raja. Paksana kita nagani lilin, man bandu si enggo itugasken kerna pemasangen lilin. Reh kam ku lebe. Perpulungen kerina tedis, rende kita nomor arah Kitab Ende-enden nomor 135, siendeken ayat 1 seh 3. Sepaksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat arah Kitab Matius 1 ayat 18 seh 25. Enda si oge kari secara responsoria, ibenaken arah aku nari, ayat 18, 19 kari kam kerina perpulungen. Mari radu ras kita ngogesa Matius 1 ayat 18 seh 25. Ketubuhan Yesus Kristus. Kerna ketubuhan Yesus Kristus, bagenda me, Maria nande Yesus ertunangen ras Jusup. Tapi ope denga erjabu, Maria enggo mehuli kulana arah kuasa Kesah Si Badia. Jusup tunangen Maria e kalak bujur. Labo lit sura-surana ngaduken Maria, gelah ola mela iakap Maria. Saja ngenca ersura-sura ia nirangken Maria alu sinik-sinik. Tapi asum ia rukur-rukur kerna si e, teridah man bana malekat Dibata arah nipina. Nina malekat e man bana, "O Yusup, kesusuren Daud, ola kam mbiar muat Maria jadi ndeharanndu, sebab anak si lit i bas bertina e jadi erkiteken kuasa Kesah Dibata. Ipupusna pagi sekalak anak dilaki, janah arus ibahanndu gelarna Jesus, sabap Ia me pagi si nebusi bangsaNa i bas dosa-dosa nari." Kerina si enda jadi gelah seh kai si ikataken Tuhan arah nabi nina, "Si nguda-nguda e pagi, Si nguda-nguda e pagi mehuli kulana, jenari ipupusna sekalak anak dilaki. Anak e pagi igelari Immanuel, ertina Dibata ras kita." E maka kenca keke Yusup ikutkenna kata malekat Tuhan e, ialokenna Maria jadi ndeharana. Tapi Jusup ras Maria lenga erjabu. Ipupusna anak dilaki. Kenca tubuh anak e ibahanna gelarna Jesus. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Gloria. Gloria, Gloria, Gloria. Ertoto kita. I bas wari berngi peringeten ketubuhen Tuhan kami Jesus Kristus, i kuta Betlehem, kuta si kitik dingen mesuni, tapi maba berita si mbelin, berita keterkelinen man doni enda. Reh kami ngadap ku adep-adepenNdu, arah kebaktin malam Natal si ilakoken kami. Anem gia i bas ingan kami sekalak-sekalak nari kami, Tuhan. Tapi sada pusuh kami mpermuliaken Kam i bas kebaktin Natal enda. Janah malem ate kami, banci kami mpersembahken kerina si biak jadi kemulianNdu. Sikerajangen kami e me pasu-pasuNdu, dingen kentisik Bapa, kami banci ka ndengkehken Kam. I bas Kam ngerana i dur Pustaka Si Badia renungen si ialoken kami ras-ras. Mpersingeti kami, mpelimbarui kami, i bas penginget, pengangkan, penggejapen. Kerna perkuah ateNdu si mbelin e i bas Kam mperehken Kristus tubuh ku doni enda. Guna si e Bapa, sampat Kam kami alu KesahNdu si Badia. Guna ngasup ras-ras ngidah kebenaren kataNdu e, guna ialoken kami ras ipakeken kami bas kegeluhen enda. Alu bage me ketandan kami anak-anakNdu si enggo ngaloken Kristus si tubuh e jadi Tuhan Juru Selamat kami, dingen kami enggo nggeluh i bas terang si tuhu-tuhu, dingen i bas terang si dalani kami Bapa, kedaten kami tege-tuger si babai Kam, i bas kerina keberadan kegeluhen kami. Mari pedoh Kam perukuren kami si la ngena ateNdu kerina si ngganggu kami, ngeranalah Kam man kami Bapa, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megikenca. I bas Kristus si peringeti kami ketubuhenNa i bas berngi enda, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Jesus, Kata Dibata si jadi perenungen Natal man banta, i bas malam Natal enda, i bas berngi Natal enda, umputi invokasio ras ogenta ndai, ibuat i bas Berita Si Meriah si isuratken Johanes. Bindu 3, menaken ayat 14 seh 21. Johanes 3 ayat 14 seh 21, bagenda me isuratken i bas Pustaka Si Badia. Bagi ipegancangken Musa nipe tembaga i gurun pasir, bage pe Anak Manusia si suruh Dibata ipeganjangken, gelah kerina kalak si tek man baNa ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Sabap bage pengkelengi Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah ola bene ise pe si tek man baNa, tapi gelah dat kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Sabap Dibata nuruh AnakNa ku doni enda, labo jadi hakim, tapi jadi singkelini manusia. Ise tek man Anak Dibata e la iukum. Tapi ise la tek, enggo kena ukumen, sebab la ia tek man Anak Dibata si Tonggal. Ukumen e terang enggo reh ku doni enda, tapi ngenan ate manusia si gelap e asa terang, sabap jahat perbahanenna. Sabap kalak jahat la atena ngena terang e, dingen la ia nggit ku terang e, gelah ola teridah perbahanenna si jahat e. Tapi kalak si ndalanken si ngena ate Dibata, reh ia ku terang e, gelah i je teridah maka kai si bahanna e sue ras kai si ngena ate Dibata. Enda me kata ndai. Mejuah-juah, salom, salam sehat, ras salam malam Natal man banta kerina, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Malam Natal yang cukup spesial, yang cukup unik, yang cukup luar biasa silakoken kita i bas tahun enda erdandanken sada pergumulan bersama masyarakat dunia sehubungen virus COVID-19. Si erbahansa la kita banci ncidahken bagi si enggo-enggona, semarak Natal bagi si aturken kita ngelitken panitia, ngaturken acara, man-man, ras erbage-bage si banci silakoken. Tapi justru bagenda me kita sekalenda. Tapi justru senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, kita sebagai kalak si tek man Tuhan harus nangkap bahwa i bas kerinana Dibata erdahin guna kiniulin anak-anakNa. Alu bage harus itangkap bahwa suasana ibadah malam Natalta sekalenda justru sura-sura Dibata gelah lebih mbages, sigejapken, siangkai, siamini kuga Dibata engkelini doni enda. Bukankah saatnya Yesus lahir di Betlehem, di tengah sunyi yang sepi senyap? Tak seberapa orang yang tahu, sekalipun ada hiruk-pikuk di luar sana oleh karena kebijakan pemerintah untuk melakukan sensus. Tapi bas ketubuhen Yesus justru mesuni. Ya, maka biarlah keadaan hari ini merayakan malam Natal justru membawa kita ku bas peristiwa Natal sebenarnya untuk perenungen, sebab maun-maun perayaan Natal si ban kita sitik mbuena megati justru erbahanca ketamburen makna Natal yang sebenarnya. Janah lang kurangi kerihenta bagenda Natal, terlebih bas kondisi pandemi COVID-19 yang menjadi pergumulan kita, yang membuat kita harus dengan secara khusus merayakan Natal, tapi Menteri Agamanta mewakili pemerintah ras pribadina sekalenda enggo lampas mengucapken selamat Natal man banta kerina senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Totonta ke depan, gelah banci ipasu-pasu Dibata tetap terus pemerintahta ras kerina rakyat Indonesia enda, gelah nggeluh i bas dame keriahen bagi si iuraken Dibata si mada tinepa, senina ras turang. Janah nginget pergumulenta enda, ras la e saja ngenca erbage-bage ka si jadi kepiceten kiniseranta, erbahansa kepeken kita harus merenung secara mbages ngukurisa, ada apa ini dalam perjalanan kehidupan manusia? Toh, kita ka lebe ngerana bas pusuhta, kami kalak si erkiniken man Tuhan. Kuga kin maka Dibata mpediatsa? Virus corona langa terselesaiken. Fenomena alam terakhir enda cukup luar biasa ndempar, terlebih i wilayahta enda. Ras erbage-bage peristiwa si erbansa, ada rasa was-was. Kata Dibata sekalenda ilumbaken man banta i bas invokasio lebe, icidahken Tuhan me kuasaNa i lebe-lebe mata kerina bangsa, kerina pagi ngidahsa Tuhan engkelini bangsaNa. Mantap kal, meriah kal ukurken ngata enda. Tapi catatlah bahwa di balik nats ini sebenarnya ada kondisi yang justru irimrim kebinasaan. Bukankah orang-orang yang akan binasa? Bukankah orang-orang yang akan lenyap? Bukankah orang-orang yang ada dalam pergumulan, persoalan, maka perlu juru selamat? Kata enda positif memang, indah megikensa. Icidahken Tuhan me kuasaNa i lebe-lebe mata kerina bangsa. Kerina doni pagi ngidahsa Tuhan ngkelini bangsaNa. Di balik kata ngkelini, pasti ada pergumulan. Sama dengan hari ini, ketika kita punya pergumulan sedemikian rupa, baik secara kegeluhen bersama bas doni enda, secara kegeluhen berbangsa bernegara, dan secara lebih khusus lagi bergereja dalam kondisi seperti ini. Reh Dibata engkelini, temanta sekalenda e me, Jesus kap terang, em keterkelinen e. Sope kita terdauhen, ogenta ngerana soal sepasang insan manusia yang ada dalam sukacitanya. Sebab jumpa atena ngena si ngenan ia meriah kal akapna. Janah enggo kalak enda ertunangen. Bage-bage me tahsa keriahen si lit bas doni enda. Bukankah ungkapan-ungkapan cinta yang diungkapkan oleh insan yang sedang jatuh cinta justru mampu mengabaikan kerina kiniseran si lit? Adi jumpa ras ate ngena nina, bulung si rap-rap pe igergeri, ntebu melam nanamna nina, adi enggo jumpa ate ngena. Tidur beralasken koran pe, adi ras aku ras kam nina, ngasup nge aku nina. Kap ras sige gerdang-gerdungken, paku la isantan, e pe tama ku pingganku, labo dalih, muas melehe banci kugengken, nina. Asal aku atan, adi la aku atan, maka la persoalen man bangku. Tapi adi atan aku, begitulah. Yang artinya Yusuf Maria pada saat ia bertunangan berada pada puncak sukacitanya secara duniawi. Bage me mungkin kegeluhenta sope denga COVID-19 enda, ernatal, erpaskah, ku gereja, perpulungen jabu-jabu, PA, PA, kebaktian lapangen, i tengah-tengah pendahinta, jumpa pencarin kita, ersurak-surak, meriah siakap, nggerak siakap i bas kegeluhenta enda. Perlu jadi perenungen. Jangan-jangan itu adalah sebatas keriahen duniawi? Semaka jika memang itu yang menjadi sukacita kita, ketika itu diusik, gelap kal nanamna. Sama dengan Yusuf dan Maria juga saat itu. Terkhusus hari ini di pembacaan kita adalah Yusuf. Yusuf tokoh saat itu pasti bagi kuan-kuan kalak Karo, kena perkas ciger wari e kal akapna bana. Paksa ketahuan bagi dia bahwa tunangannya yang begitu dia cintai, dia kasihi, dan dia menjaga kekudusan hidup, tutus ngikutken aturen si berlaku. Tapi tiba-tiba tunangannya itu natang tuah, natang tuah. Petir gelap akapna, siber akapna. Tapi, saudara yang kekasih, saat Kegelapan melanda hatinya, pikiran Yusuf. Terang Allah mencerahi dia dengan firman yang menyatakan bahwa, "O Yusuf, anak Daud, ula ukurndu gilir, ula atendu nembeh, ula atendu ciga, ula tadingkenndu Maria yang sudah membuat kam kecewa. Tapi alokenlah ia jadi ndeharandu, sebab anak si lit bas bertin e, e erdandanken kuasa Dibata." Em si mencerahi ia senina surang, em si nerangi ia. E maka, kondisi tidak berubah, tapi kacamata Yusuf menghadapi pergumulan yang dihadapi saat itu, erbansa terang ayona. Keke ia, alokenna Maria jadi ndeharana. Ini menjadi catatan perenungan buat kita dalam kondisi tahun pergumulan kita ini, virus COVID-19. Adi kita lit i bas penegu-negu Dibata, buka Dibata matanta, seh maka banci terang ukurta i tengah-tengah litna kegelapen si ndempar doni enda genduari. Puji Tuhan. Dan tidak harus ada kecongkakan dan kesombongan rohani, tapi puji Tuhan bahwa gereja bijaksana menyikapi keadaan pandemi COVID. Sebab Kesah Dibata negu-negu ia, maka ketika gedung gereja tidak bisa dipakai untuk berkumpul memuji memuliakan nama Tuhan, tapi rumah masing-masing bagaikan gedung gereja untuk memuji memuliakan nama Tuhan. E terang Dibata ndai. Janah bage me kepeken pendilo Dibata man kalak si tek, nai paksa Nuh di tengah-tengah kegeluhen jelma lanai ka ngena ate Dibata, terlepas ngerana kita soal dosa, tapi sikap si ambil Dibata adalah mperehken kelenglengen ku doni enda. Di tengah-tengah ada ancaman lenyap segalanya itu, tapi Allah berfirman kepada Nuh, "Ban perahu," nina, sementara dia tinggal di daerah yang justru jauh dari laut. Tapi karena firman Tuhan berkata, seh man bana, lakokenna. Mungkin kita tidak berpikir, lang adi tetangganta i Jepang misalna, Korea misalna, soal pakai masker, kuakap labo ncereh corona enda ngenca bage kin. Tapi hari ini kita sudah belajar melakukan selang-langna 3M. Pakai masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak. Ras umputenna meningkatkan imunitas tubuh. Sedapna nggeluh i negeri tercinta enda, kadang-kadang la kita peduli maun-maun nandangi kesehatenta, imun tubuhta pe. Jilena alam misalna melasang kita, seh maka polusi enggo mencual cukup luar biasa i bas sana, tapi labo piga kalak pakai masker. Tapi begitulah hari ini, Tuhan bagaikan memposisikan kita bagaikan Nuh di tengah-tengah ada ancaman bencana, menyikapi satu keadaan dengan perbuatan sedemikian rupa, disiplin, dalanken protokol kesehatan. E tandana terang. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, perikopta tangkas kepeken iilustrasiken maka bagi ipeganjangken Musa nipe tembaga i gurun pasir. Kapan nini? Hari itu mungkin lebih dahsyat dari virus corona melanda Israel. Apa itu? Ular beludak. Nipe si reh ku tengah-tengah kalak enda. Dan dikaji-kaji ini ular luar biasa. Nipe enda luar biasa. Sieteh kita nipe upar enggo cukup berbisa. Tapi ular yang melanda Israel ini justru hanya sekian detik bisana bis munuh jelma. Dan luar biasanya, ular ini juga banci mpenganga babahna 180 derajat. Sampai semua mulutnya itu terbuka rata. Dan di sana ada taringnya. Dan taring ini bagaikan hidrolik. Bisa diarahkan sada-sada la duana. Adi sada si enda banci ku je, sada si ah ku je, tergantung di mana musuh. Artinya mungkin karena hari ini kita ada pergumulan COVID-19, ya mungkin ya bage-bage me melanda Israel saat itu. Tapi justru Allah memberikan penyelamatan bagi orang yang mau tunduk, yaitu melihat ke ular tembaga yang dipancakkan di tiang oleh Musa. Enda isingetken. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Seh maka ertina kai? Bage me kalak si nggeluh i bas terang Dibata, di tengah-tengah pergumulannya, dia tidak hanya larut dalam pergumulannya, tapi melihat kuasa Allah yang bisa menyelamatkan dia. Desken nipe tenaga ndai, tembaga ndai. Ku ja kita natap, ku pergumulenta e, andikori virus corona ndai, tah kena nge aku sekali, kena kencang pagi dahi kalak ka pe aku lang ku rumah sakit, mate kencang kari, mis ka kal kuburken nen kalak pe kali rang, uga nge pagi anakku, uga me, dan seterusnya. Ketika kita asik dan tekun bergumul dengan pergumulan kita, maka pergumulan ini akan semakin dahsyat terasa. Tapi ternyata Dibata, bas malam Natal enda ngingetken kita maka Yesus diilustrasikan bage nipe tembaga si pajekken Musa. Nipe teruh, tapi la e man nehenen, si man nehenen adalah keselamatan yang Tuhan sediakan. Maka di malam Natal ini, ya, kita belum terlepas dari pergumulan kita. Tapi Natal mengingatkan kita, ada Kristus yang menyelamatkan kita. Tapi la mesuna e. I tengah-tengah pergumulan, ngenen ku datas, sementara was-was, kecuali ada kiniteken si paguh, ketetapen ukur. Kalau tidak, pasti lalah enggo bas nahengku e, lalah enggo bas sepatungku e, lalah enggo selopku e, lalah enggo surukna seluarku e, banci jadi. E silakoken. Tapi ketika melihat. E kepeken, Jusup ndai aloken Maria jadi ndeharandu, itulah dia awal untuk berjalan dalam tuntunan Tuhan Kristus. Lang tah ayat terakhir dicatatkan maka erjabu ia. Tapi bahasa Indonesia terlebih Alkitab mungkin sedikit apa, risih mengucapkannya. Tapi dia menerima Maria dan istrinya, tapi tidak bersetubuh hingga Yesus lahir. Kerina tantangan bagi kita untuk bagaimana menurut apa yang Tuhan kehendaki guna menikmati keselamatan yang disediakan, guna menikmati keselamatan. Namakensa berita keterkelinen belinen asangken kebiaren. Itu suatu tantangan ini. Maun-maun la bagi ukur, bagi Jusup enda suruh ka ngalokensa diberu si natang tuah jadi ndehara. Kalak Israel ndai tengah-tengah nitna nipe kaus kemuhen i teruh, suruh natap ku das, la mesuna e. Enda perikopta ngatakensa adi terang e enggo reh, em dalan keterkelinen, tapi lit kang jelma tetap nggeluh i bas ukumen. Sebab la nggit ia ngaloken terang e, sebab jahat perbahanenna. E maka la ia nggit nggeluh i bas terang e, sebab terang e kari ncidahken kejahaten si ilakokenna. Meninggalkan kejahatan. E maka, lit sekalak pelawak, namanya juga lawak lah, melucu-lucu bage kin. Nina, sekalak perbapan ras anakna anak perana, babana kemberahenna ndehara, nande tengah-tengah jabu, ertambar ku dokter. Seh ku bas praktik dokter ndai, periksa dokter. Dungna selesai periksa ngerana dokter ndai. Situhuna ndeharandu e labo sakit nina. Tapi stres ena. Stres. E maka, uga meriah akap bagi saja bandu. Baba gawah-gawah, ku Danau Toba, ku Singapur, lang baba ku Jerusalem. Gua meriah ukurna, bage saja bahan sehat nge kari, nina. Iya, bujur dokter, mulih kami, nina. Ndaratkenca bas ruang praktek dokter ndai, nungkun anakna si anak perana ndai. "Pak, bagah ndai," nina dokter ah ndai, "ku ja dage mama e si baba?" nina. Tehndu kai jabapna? Jabapna, "Sidarami dokter si deban," nina. Kenapa ini? Karena resep yang diberikan dokter itu berat cakapna. Berat cakapna. Ban berat cakapna, ula dokter si enda ikutken, dokter si deban sidarami tah, nina. Labo babana gawah-gawah ku Danau Toba tah, ku Singapura tah, ku Jerusalem ndai, gelah sehat ndeharana. Tapi la akapna cocok resep dokter ndai, sisambari dokterna, nina. Jangan-jangan hari ini juga, ketika cara Tuhan menyelamatkan dunia ini, cara Tuhan menuntun kita berjalan dalam keselamatan yang Tuhan sediakan, la bagi ukurta, tah sambari nggia man sembahen ngate jelma. Ya, totonta la lit si bage-bagelah. Tapi kadang-kadang persyaratan ini menjadi terlalu berat buat kita, sementara keselamatan itu begitu dahsyat. Tapi terlepas i bas si e kerina, yang pasti, bage belinna keleng ate Dibata, karena begitu besar, perban bage, sabap bage pengkelengi Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah ula bene ise pe si tek man baNa, tapi gelah dat kegeluhen si tuhu-tuhu, si la erkeri-kerin. Bage belinna, seberat apapun pergumulan kita, lebih besar kasih Allah. Dan kasih Allah dalam perbuatannya. Perbuatan Allah pasti semua orang mengakui. Pasti mengakui, dahsyat. Tapi justru diungkapkan perban keleng kal. Jadi perbuatannya itu adalah mengungkapkan kasih. Jadi la mpebiar-biar jelma. La mpebiar-biar jelma. Saya pikir cerita-cerita yang kita dengar, bahkan cerita-cerita dari nenek moyang kita juga, menyatakan bahwa seturut dengan pemahaman mereka, ilah-ilah yang mereka sembah juga adalah ilah yang mampu melakukan perbuatan dahsyat. Tapi sekalenda isingetken maka Dibata si ngelakoken perbahanen si mbelin e, e me Dibata si dem kal alu keleng ate, dari hati si dem alu keleng ate. Adi perbuaten banci nggirgir nggit bahanna, dahsyat bage kin. Tapi dari hati, perban keleng kal ate Dibata, iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah ula bene ise pe si tek man baNa, tapi gelah dat. Ise si tek man Anak e, la iukum, tapi si la tek iukum. Alu bage senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Mungkin malam ini memang sekedar peringatan kelahiran Yesus buat kita. Tapi biarlah menjadi momen dalam kondisi COVID-19 ini, menjadi saat kita merenungkan secara mendalam bahwa begitu besar kasih Allah akan dunia ini. Lebihen keleng ateNa asa kerina pergumulenta, e maka e me si ngkelini kita. Si e me si mbabai kita kedaten nggeluh i bas terang, la sitendengi saja ku jah ku je. Adi kalak Karo ngatakenca enggo siber akapna, lanai kuteh tumburen nina, tapi kalak Kristen tehna dalan si man dalanen, tehna kai si man ikuten. Di tengah-tengah pergumulan, saksi-saksi Natal, guru timur mengikut bintang terang di tengah gurun yang luar biasa, senina turang. La ia papak adi terang e ikutkenna. Permakan-permakan, sepengodak-sepengole ia bagi si kataken malaikat Tuhan ndai, berangkat dia, la lit rongketna. Seh ia jumpa. Tapi Herodes yang berada di istana dengan gemerlap duniawinya, tapi renanken pusuhna, to dahi anak ndai, adi enggo kam kari jumpa, kataken ka man bangku, gelah aku pe nembah man bana. Orang lain yang justru melanjutkan, tapi janah di balik itu rupanya sudah ada rencana yang luar biasa keji, e maka paksa ketubuhen Yesus, anak-anak umur 2 tahun ku teruh, sebaya-sebaya Jesus sanga si ndai, keri ibunuh bas doni enda. E kepe, adi doni enda si ncidahken kerajanna justru bukan mendatangkan yang terbaik bagi dunia, tapi peturah kebiaren, kegeluten. Alu bage Natal enda ngingetken kita terang. Anem gia terang e tetap ipeterangi bas dirinta. Markus 8 ayat 22, lit je kejadin menjadi ilustrasi pendek man banta, kuga kita iproses. Lit kalak pentang ibaba ku Tuhan Yesus. Jenari teguna ku tepi kuta. I je, bage me ibelasken i je, icidurina mata kalak ndai idadapna. Kai si jadi? Medap matana. "Enggo idahndu?" nina Jesus. "Enggo. Kuidah jelma dalan-dalan, tapi bagi batang-batang kayu," nina. Labo kuakap la beluh Jesus sekali selesai. Tapi dia menyatakan proses itu gelah jadi ilustrasi nggeluh bagaimana kita bertumbuh dalam iman, nggih. Bagi batang-batang nina. E maka, ya, ula si gelut-gelut, labo kesilahen, termasuk aku pe si erjubah mbiring genduri enda, banci jadi langa bo meciho kal pengidahku. Langa bo pas kal kutandai, anem gia lanai bagi batang-batang temanta sidah, tapi belum tentu bagi sebenarnya siidah. Menghadapi pandemi Covid enda pe, banci labo terang denga matanta ngidahsa apa sebenarnya. Bage pe pergumulan-pergumulan si deban. E maka Jesus sekali nari cidurina dadapna, e maka medak, "Enggo tandaindu, e enggo tangkas kuidah. Jelma dalan bagi batang-batang, enggo jelma kuidah erdalan, terang matana." Kenapa ini? Karena Jesus itu terus berproses bas diri. E maka malam Natal ini mengingatkan kita sebenarnya bahwa Kristus sudah lahir dan kita sudah menerima menjadi Tuhan dan Juru Selamat kita. Tapi tentu aru bas tantangan ka, berilah Kristus itu terus berkarya bas geluhta, termasuk i bas pandemi Covid enda. Bage pe fenomena alam dan dinamika yang jadi bas bangsa negaranta enda terus berproses seh maka reh terangna, reh terangna pengenen matanta enda. Alu bage, maka subtemanta enda terkhusus mempersiapkan generasi mudanta, justru momen ini kita bisa memanfaatkannya secara luar biasa. Semangat Natal mpebelin daya tahan ras daya juang kalak si tek i bas ngalaken pandemi, labo pandemi Covid ngenca ras si debanna enggo sibahas cukup luar biasa kuakap banci pandemi Covid-19, pergumulan si debanna. Bage pe, generasi muda jadi penerus si tangguh. Artinya apa? I bas paksa kita nggeluh i bas terang e, kita banci mewariskan man generasi mudanta uga orat nggeluh si mampu ngenen keterkelinen si iakapken Dibata melampaui si mempengaruhi ia pergumulan-pergumulan doni enda. Seh maka man anakta la siwariskan kearun ate, kecurigaan, kebiaren, perubaten, kepicikan-kepicikan, bukan itu kita wariskan. Tapi justru kemandirian man generasi mudanta. I rumah, enggo sibabai ia, je sicidahken ia, sipersiapken ia sebagai orang yang percaya. Sekalipun ada tantangan, hambatan untuk beribadah, tapi mampu menyatakan diri sebagai orang tekun beribadah i bas kegeluhen, e siwarisken. Bagi kalak Israel si ngasup ngenen nipe tembaga ndai, bage ka sibai-bai anak-anakta guna ngenen ku bas kuasa Dibata ras peraten Tuhan bas geluhna. Engkai maka isingetken enda? Tentu jadi perenungen man banta, banci kang kondisi kegeluhen bas doni enda justru reh kaburna bagi ndai, adi ndai kalak si pentang ndai reh terangna. Tapi man-man anak-anakta makin banci gelap matana, makin meriben matana ngenen kebenaran situhuna. Erdandanken, mungkin secara bergereja juga kita tidak mewariskan bagaimana Allah berproses dalam kehidupan ini. Reh terangna kegeluhen. Si begi-begina gedung gereja pe ingan perubaten kang je, ingan perjengilen kang. Perpulungen pe Si saing-saingen la sehat kang je, umpamana. Itu tidak mempersiapkan generasi muda. Tapi alu bereken teladan, usihen kegeluhen erkiniteken man Tuhan. Ncidahken kita nggeluh i bas penunggu-nunggu Dibata, i bas terangna si ndai. Kita mempersiapkan generasi muda yang tangguh. Pandemi Covid enda bersama-sama kita menghadapi, la sicidahken kearun ateta si lebih mbelin, tapi sicidahken kiniteken pengarapenta nandangi perkuah ate Dibata e si mbelinna. Adi bage, tentu anak-anakta bisa juga mewarisi pengendesen man Dibata ndai secara luar biasa, sehingga dia juga tidak akan larut dengan pandemi Covid atau pergumulan hidupnya, tapi di semua pergumulannya, secara apapun itu dalam lini kehidupannya, bisa bersandar kepada kuasa kekelengen Dibata, alu bage la ia bene i bas pergolaken dinamika kegeluhen bas doni enda. Alu bage kedaten berhasil misi Dibata mperehken Kristus si tubuh i Betlehem, kuta si kitik, kuta si mesunyi, tapi di sana rupanya ada berita keselamatan yang dahsyat yang datangnya dari surga dan berlaku untuk semua manusia yang boleh meresponnya dengan beriman kepada Tuhan. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si jadi renungen kami. Pikin man kami maka mbelin kal pergumulen kami, kebiaren, kepiceten, kesusahen kami. Tapi kepeken belinen kekelengenNdu ras perbahanenNdu. I bas Kam bereken AnakNdu si tonggal, i bas bereken kebenarenNdu, guna igeluhken kami, seh maka i tengah-tengah kegelapen kal pe bagi Jusup, tapi iterangi kata si reh ipeseh malekat, ietehna kai si me lakonken. Bagi Nuh i bas tengah-tengah ancaman bencana, tapi nandangken ngikutken perentah Tuhan, terkelin ia. Bagi bangsa Israel, paksa litna nipe si maba kematen man bana, tapi nggeluh ia alu natap ku bas keterkelinen si isikapkenNdu arah kemahenNdu Musa. Bage me kami enda genduari tengah-tengah pergumulan yang luar biasa, tapi ngasup natap ku bas keterkelinen si isikapken Kam, ras patuh ndalanken kai si jadi tanggung jawab kami sebagai anak-anakNdu termasuk protokol kesehatan. Alu bage terkelin kami, Bapa. KesahNdu si Badia nampati kami, makeken kataNdu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Ras kita tedis, siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i Durus si nari, sokel iamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Teluiken ke bas mate nari, nangkih ku Surga, perkunulah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari me pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, cali sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinigeken kula, kegeluhen si rasa. Amin. Kundul kam. Seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Erpalas ku bas kata Dibata. O senina ras turang, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukun. Tupung kita ngendesken persembahenta, siendeken ende-endenta nomor 302, nginget perkuah ate Dibata si mbelin. Perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kin-kin, i bas kerina dampar kegeluhen, i doni si damaruka gulutan. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si i bas geluhta, selaku persembahenTa si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Bage me arusna kita kin ersembah man Dibatanta si mejin, si enggo mereken man banta manusia kegeluhen si mehuli ras badia. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Marilah kerina sipuji Dibata, janah sipeteru ka pe ukurta. Bage sidat sura-surana, kai si mehuli ras ngena ateNa. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Ertoto kita. Anem gia pandemi Covid jadi pergumulen kami, Bapa. Ras imbas ndalanken protokol kesehatan, terganggu ka pendahin kami, seh maka banci pe terganggu ka nge perekonomin kami secara keluarga. I tengah-tengah erbage perbeben si lit, tapi kepeken i bas berngi Natal enda, iinget kami maka belinen kepe kuasa kekelengenNdu nceam kami. Seh maka la kami kekurangen i bas kerina perbeben kami pe erpalasken keleng ateNdu, Tuhan. Janah malem ate kami, secara khusus i bas malam Natal enda pe, kami ndatken kesempaten bereken persembahen anem gia e berehna bas Kam nari. Jadi kiniulin gerejaNdu, guna ncukupken dana pensiunen, bage pe guna nehi pendilondu nandangi gerejaNdu guna persadan kesaksin pelayanen si ikelola secara sinodal. Bapa, pasu-pasu Kam kami ras kerina kiniliten si ibereken Kam pe. Janah i bas kami nerusi kegeluhen pendahin kami, usaha kami ras kerina aktivitas. Tutus liasi tege-tege babai kami ngelakokenca, gelah e pe tangkas maka la kami erleka i bas keleng ateNdu. I bas terangNdu kerina lakoken kami, Bapa, la banci lang keterkelinen si enggo sikapken kami bas kerina hal inanami kami bas kegeluhen enda. Jenari secara kebutuhen kami nggeluh bas doni tinipaNdu enda pe, tentu la ibere Kam juru kemalun kekurangen kami. Tapi simpar nge kami, Bapa, seh maka tetap banci maba pasu-pasu ku sekelewet kami. Endesken kami jabu kami, diri kami, ras pendahin kami ku bas tanNdu, Bapa. Janah i bas berngi Natal enda, kami erpengendes ku Kam gelah Kam nemani naruhken kawali kami, nerusi kegeluhen keriken tahun 2020 enda. Mpebengket kami ku tahun 2021, i ja kami ndalanken dalan kebenaren, dalan terang si enggo itetapken Kam. I je kami terus ngenanami keterkelinen si enggo isikapken Kam i bas keleng ateNdu si mbelin, Bapa. Rencana-rencana i bas kegeluhen kami ras jabu kami, endesken kami ku bas tanNdu saja. Paksa enda ertoto kami ku Kam kerna gerejaNdu, belang-belang doni enda, gelah ngasup ncidahken kesaksin, nggeluh rembak ras Kam i tengah-tengah pergumulen dunia. Lit denga, Bapa. Tuturi layasi anak-anakNdu belang-belang doni enda, gelah banci mereken usihen nggeluh erpengendes dingen pengarapen man baNdu. Seh maka amin gia lit kegeluten, kepiceten, kesusahen, kendelen ate, tetap banci mereken semangat, motivasi, ketetapen ukur ku sekelewetna, ras jadi usihen i bas kegeluhen enda. Bas e totoken kami kerina kemahen-kemahenNdu. Inget kami pe kemahenNdu si secara institusi bereken predikat enggo pensiun man bana. Tapi tek kal kami, Bapa, ngasup Kam periahken ukurna, alu ngidah perdalanen gerejaNdu lit bas penegu-negu KesahNdu si Badia. I bas kerina kondisi pe, la ngkurangi kualitas ibadah rarasenNdu kerinana. Jadiken e keriahen man kemahen-kemahenNdu. Jenari man anak-anakNdu si ngalai Kam tetap, Bapa, diaken, pertua, pandita, la ketadingen pengurus-pengurus gerejawi, bage pe kerina rarasenNdu, Tuhan, jayam Kam, gelah perdalanen perpulungenNdu erdalan rikutken si ngena ateNdu saja, seh maka tetap bereken usihen si mehuli i tengah-tengah kegeluhen enda. Totoken kami, Bapa, anak-anakNdu si i bas berngi Natal enda, lit sada-sada sebab si erbahanca la banci ia mpermuliaken Kam arah kebaktin Natal. Terlebih anak-anakNdu si rinanken pinakit, mungkin irawat i rumah sakit. Piga-piga i runggun enda, terkhusus pe anak kami Krisa. Mari Tuhan, pasu-pasu Kam kerina tambar tindaken perawaten si isehken man bana. Pasu-pasu Kam riring kulana, angkatken pinakit e, bereken semangat pulah i bas karun ate, keluarga pe si ngadep-ngadep kerina, endesken kami ku bas tanNdu. Totoken kami keluarga-keluarga si piga paksa perpudi enda lit bas erceda ate, erdananken lit kekelengen ngadap man baNdu, Bapa. Bere maka terang sinalsal kekelengenndu i bas Kristus i tubuh e, ngasup ngelayasi ukurna, petetap atena, katawari paksa pe. Bage me Tuhan, endesken kami kerina rarasenNdu ku bas tanNdu saja. Secara khusus ertoto kami ku Kam, kerna pergumulen kami enda pandemi COVID-19. Tentu tek kal kami, Bapa, i bas paksana la banci lang nangtang kami. Sidah kami genduari mungkin e me alu litna kari vaksin si banci distribusiken man jelma si nterem la lit efek samping. Nime si e disiplin kinidalanken protokol kesehatan. Totoken kami bangsa negara kami, pemerintah kami, gelah pentar tetap memimpin negara enda, sebanci buatna kebijaken-kebijaken guna idalanken kami ras-ras, seh maka i tengah-tengah pergumulen pe, nanami kami lit Dibata si nepa langit ras doni, si njayam perdalanen bangsa ras negara kami ras pemerintah kami pe. Ajari rakyat Indonesia enda, Bapa, ngergaken kiniulin i tengah-tengah bangsa enda, ras ersura-sura guna ngenanami kiniulin secara bersama-sama. Secara khusus totoken kami para generasi muda kami, gelah kondisi pandemi COVID-19 ambah perbeben-perbeben si deban jadi kesempaten man bana guna ngidah kuga kalak si rembak ras Kam pentar menyikapisa ras tetap mereken usihen. Ras i je nari dat generasi muda kami pemeteh, kepentaren, kebijaken, hikmat menyikapi si nempar ia ka i bas peralinen kegeluhen enda. Seh maka uga pe si jadi i bas doni enda i bas dinamikana, generasi muda kami la bene, tapi tampil sebagai generasi yang tangguh, terlebih erkiniteken pengarapen man baNdu. Tek kal kami Bapa e banci jadi. Bage me Bapa, ibadah-ibadah kami tanggal 25 Natal si pemena, 26 Natal peduaken bage pe seh kari ku ujung tahun. Pasu-pasu Kam kerina persikapen kami.